amara yone ja gabotse baba wena now ke sondet lo baba lo usuka ku department yogesi uthi inkinga ila thanks God ibile ufikile motho sho wa ntatofatsa ene ka ibile le tshetse le sila lo go khwa ke nyakile go khwa and then this wa uyabona umuntu omdala ngenza ucwaningo olujulile ngifunana nje nomsuka wale lokhuzana explosion manje ngithola ukuthi inkomba ingikhomba la ekhaya explosion emokhaya mo la ekhaya wena futhi ilo i-hospital view yonke lesicishe safa ngenxa kababa wakhe ubekelele la no Roberts la kinana re ka moka ga rena mo re a tseba gore batho ba masepala fela ba ki ba shumisa dilo tsa go tseba tsela sekgare ga tsa bona tse di tlhae ke phone call yeah uyabona nginayo ngabazana ngalomshini wona lo mshini lona usebenza kahle ka yini manje lena manje iyona lento lena ebangela i-explosion awuchaze umuntu omdala yilento irekisalosi okay wa bona ka mo gae ka mo go tletse magotlo ka mo di-garageng ka mo ntlong ka mo ke magotlo fela a ja ditafula a ja ditulo a ja le dieta menwana le ka mo ikgotlo lakho ikgotlo uwe unamanga wena cishe wasibulala lana khutso please ke mo tlhalosetse batho ba ke gore nna ke tswa Limpopo ke motho wa go nyaka khutso mo bophelong baka dilo tse ba di bolelang tsa di ke tla boa mo go lena ke re papa we morwa ka o kae gopolang gopolang o ka ko morao ka kwale e re ke tlhalose man it's a game of life Tikutshele-ke boy man relaxa uyicabangisise kahle hawa man go dira eng mo o ba file ke mang hayi nothama yabona lona nje umdlali lo inyana yabo ka damage hayi into serious papa ke nyaka go dira ka bone okay papa gona le se tshwanetse ke go tsebishe sone ke tshepisitse bo gore ke tla dula le bona Cape Town term e latelang hayi othi ngiyochecka ku damage ukuthi yena ku busy ngani phumi la gopolang ke eng mmago wa go gapeletse aowa papa ke gore ke be ke hepa gore ke tlo kry-a mpe ene ke be ke nyaka go raya ka one ka go se be gona tiragashong ya rena oh my son ne mo sampotsa ke be ke tshogile mmago ba swanetse gore a boledišane le nna ka se ke be ke sa tshwanela gore ke tseba ka tsela papa ke a tseba ene ke maswabi go lokile my son